Анна Шмак, Билим Араштырмак Меркезин хем ГРТ Курумун араларында бута бир колайлык илерлетме дили хем ана тарафын историясыны. ГРТ Курумун башын ишини көтөрө Ангалина Маресева пайлашты. Ани бу Анна Шмак чыкыш кебе болду, чок иллык барабар ишлеме. Серим Сүлемян ишинде кадар да биз хеп онарлан барабар ишбирлиги кетирдик, гүзөл ишбирлиги зере хепси уолушлары, о проектлары аңгыларны билим араштырма меркези аслыя чыгарарды. Биз онары хепсини көстөрөрдүк, биз онары сеслендирердик. Биздин Гагаузиянын автономияны яшайнар, яшайнары биздин сирдижилер, биздин сеслежилер хер заман онарын варды хабери, нёсө чалышмалар, нёсө ишлер япылды биздин билим араштырма меркезинен. Билим Араштырмак Меркези гириштерер түрлүү проектлери баалы гагаузларын культурасынан хем историясынан. Барабар ишини көтүрөрөк, ГРТ информация хем техника тарафынан ярдам эдежек. Бүгүнкү күн планданыр таа 2 проект гириштерме. Нерде көстөрөжөз гагаузиямызды христиандык тарафындан. Билерсиңиз, биз биздин өнөмлүү бир тарафыбыз түрк болмабыз, ама христиан тарафыбыз аны. Онуштан биз истерез япма бир проект, ангысында япылачак өнемли видео роликлер. Нерде бизим попазлар анытачаклар бизим клиселерин историясыны, анытачаклар не үчүн не сой йортулар бар бизде, не үчүн унар япылы, анги аюзларын үзеринде адлары конулар бизим клиселеримизде. Икинчи да бир проект, бу бир фильм, ангысы биз истерез адама, бизим гагаузиямыза, бизим бу өнемли бир парчамыза клисе адына. Галина Маресева ургулады, аны Гагауз телевизионунда культуранын илерлемесине үнемли ер верилер. Бу бир стратегиялы план кебе, кечирме белгилери гагаузлар үчүн эвлад бойларына. Биз эфира чыгардык о программалар, о проектлар не баалы гагауз дилинен, онун үйрөнмөсүнөн, не баалы биздин историябыздан, не баалы гагаузиянын анылмыш инсандарынан аңгылары бырактылар бүйүк из. Гагауз халкын историясында, онун яшамасында. Да бунары биз Ютеадоруда илерледежибиз, эмне таюсе кураса башыжиз калдырма. Анышманын имзаланмасындан соора планданыр кириштирме барабар проектлери англары меракландырачыклар дил сади яшайындары ам автономиянын мусафирлерине да. Людмила Новак, Татьяна Казакова, Григорий Савилов, Артём Топал, ДРТ Хабарлар.